Пурӑннӑ пулсан Геннадий Айхи паян 85 ҫул тултарӗччӗ. Поэт пиртен уйрӑлса кайнӑранпа 13 ҫул ҫитнӗ пулин те ун сӑввисем паян тата та янӑравлӑрах. Пултарулӑхӗпе кӑсӑкланакансен йышӗ те чакмасть. Ҫакна ӳнер музейӗнче уҫӑлнӑ «Юрланине пуҫ тайни» курав та ҫирӗплетет. 1992 ҫулта Николай Дронников Геннадий Айхин сӑввисене пуҫтарса 500 экземпляр кӗнеке кӑларать. Тепӗр икӗ ҫултан ҫак сӑвӑсене пир ҫине куҫарать. Картинӑсен пӗр пайне вӑл Шупашкарти ӳнер музейне парнеленӗ. «Юрланине пуҫ тайни» куравра шӑпах вӗсемпе паллашма пулать те. Кунта тӗлӗнтермӗшӗ мӗнпе ҫыхӑннӑ? Мӗншӗн тесессӗн кунта текст та пур, ҫыру та пур, сӑрӑ та пур, киҫтӗк те пур, пир те пур. Хӑйне евӗрлӗ, мӗнле калас, Айхин тӗнчи темелле ӑна. Мӗнле ӑна Дронников хӑй ӑнланнипе. Геннадий Айхипе Николай Дронников туслӑ пулнӑ. Вӗсем пӗр-пӗрин пултарулӑхне витӗм кӳни куҫкӗрет. Ҫак куравра та живопиҫпе сӑмах ҫыхӑнӑвне мала хунӑ. Ҫак ҫуннӑ вӑрмана Николай Дронников 1974 ҫулта ҫырнӑ. Тепӗр 20 ҫултан вӑл тусӗн сӑввипе пӗр килнине ӑнланнӑ-тӑр. Ун ҫийӗн Айхин йӗркисене ҫырнӑ. «Юрланине пуҫ тайни» кӗнеке те тӗрлӗ вӑхӑта тата тӗрлӗ хайлава пӗрлештерет. Сӑвӑсенче малтанхи икӗ йӗрке халӑх юррисенчен, тепӗр иккӗшӗ – поэтӑн сӑввисем. Ку курав Айхи ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине тата ун пултарулӑхне халалланӑ ӗҫсен пуҫламӑшӗ ҫеҫ. Куравсемпе тӗлпулусем наци библиотекинче те, наци музейӗнче тата ун филиалӗсенче те ҫулталӑк вӗҫӗчченех пулӗҫ. Надежда Яковлева, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев, Республика.